kedamtang Amser pathu aklam along ladak APHLC asong along atum pen BJP asong along kejoindun penang an bang 200 sose kejoindun do pu labangso aputhak ko-an ahok lo, than pachini tha. La kedamtang ladak Amser ahithi along BJP atum mass rally kapado along alanglitum lason lo kachepindak je nelitum APHLC asong pen sitame bang 200 dak do, alanglitum kedun pachethang lo kama tidi. Lasi lake thekdak alam lo. Nelitum Chinthong arat pen ke chinilo. Bang 200 kali, only bang phli pen lake kedun. Nelitum APHLC asong pen abang. Sita alangli kedun atum sitame nelitum Chinthong along kedo APHLC atum aphan akanhok thangta ave. Thangta ave athe neli pudam pu abang lalo, alanglitum kedamtang arni sitame keklem kedam kechenglok ajat along sitame alanglitum aphan akemesen pu thekdam longle. Lasi alanglitum asong, nelitum asong pen kekat abang ke me-olo. Lake nelitum CC committee pen chenglok, lapen kaprek kaprek a-PS, president secretary atum sitame kachini atum an ke aning si kakarong thulo. Alangli kedunjui aputhak ke. Alangtum la bang phli kedun atum kedun aputhak ke. Mane nelitum ning oi thangta avelo. Lake la nelitum party ta kipi pu ansi nelitum abang ke kachingvai thulo. Alanglitum nelitum asong along dotik ahut nelitum aphan nangpasiksak dun, nangkechutdunso. Alangli ke kaita kaningje ke lalo, Angtong sir pen J I Kathar sir chi-un-e pulo si kaningje ke mati. Mane kaningje athe ke lalo, mane kosonsi kapachipri ma abidi si alangli ke kiriri. Nelitum CC committee aphan ta kosonsi kapachitur phone ma pulo si alangli abang ke abidi kiriri. Puvoiphit sitame nelitum chinilo, amatsi loge lok ama pen APHLC CC committee along pen abang ke alangphan thengplot. Thengplot pen aphi abang ke alangli non vangbom vangbomlo, non abang ke ludun choklo. Lasi Chinthong arat aphan sitame neli laso message mate abirta kepachini kangtung abang ke lalo, nanglitum alanglitum dunjuilo. Pura ilitum APHLC Chinthong along abang ke avedetlo pu. Nanglitum nanglining biri, athe dak nelitum non amat ke arjap thiplang, lapen kevangjilang arni sitame arjap thippo. Lapen akehai ilitum Karbi Anglong a-CEM kaningje tekang ta dothulang, alangli kaningje ke lalo, Chinthong APHLC ke achili achelat avelo pu mati di. Alangli news ta theklongledet bon arkom, alanglitum bibe aphrang tarik 4, halaso arni ta nelitum joining program denglo. Hadak Rongjangphong, Klimchari apathu klam along. Haladak nelitum kedeng along sitame Pattimuka arong pen ke pura mane arong apensi BJP atumsi nelitum APHLC along vangdetlo. Lake theklongdaklo. Lapen ason angthaksi do-olang. Pini ason ladak ta don 30, don 30 ke BJP pen atumsi kevanglo APHLC along. Lapen ason angthaksi penap sitame vangpo. Oh, lapen ason angthaksi penapdik sitame dolang, kevangjilang. Arni vangsi nelitum along kevang. Lasi na kedam neli kethekdam along pen langdam pulote kedamtang arni, ha Prodip Rongpi arni pen sitame akehai Doctor Tuliram Ronghang, ilitum a-CEM lo dak Karbi Anglong along, alangli ke lam chubai loksi dak Chinthong arat atum aphan ke nangkethan tekang. Halaso arni sitame Prodip Rongpi aphan ta pu-olo, mane election apor lo pulote next ke lalo dei, PWD EM pusi kachechak tekang ka. Sita pipe ke mati. Lasonsi nangchubai bom vangbomlo, non pu ta alangli kachubai abang ingtontelang. Lasi non abang ke Chinthong arat atum sitame ire tanglo, athe ilitum kachinghon sai Sar J I Kathar, alangli nangkethan acho acho alam lapen ahok ahok alam nangkethan varet ajok, non abang ke Chinthong arat atok rong atok anu arat atum sitame ire tanglo. Apotsi non ke alangli jonghe le chubai alam, dak jonghe le helicopter nangpangjar, penap hum 100 le nangpangjar sita Chinthong pen abang ke MP election ahut abang ke J I Kathar sir si haivekpo. BJP la Amarsing Tisso akehai Article 244(2) pu bola di alangli ke dak pen ke rempon vekpo. Lamchak.